nii , tere päevast , head kauplejad ja jällegi hea meel on teid tervitada siit Makri kvartalist sellel ilusal kolmapäeval ning kauplemiswebinari teeme siis iga kolmapäev täpselt samamoodi nagu täna . Räägime kauplemispsühholoogiast , räägime strateegiatest , räägime kõigest , mis puudutab kauplemist ning täna räägime ekspert nõustajatest ehk siis expert advisor itest ja sellest , kuidas neid edukalt oma kauplemises kasutada . Et nii-öelda expert advisor siis põhimõtteliselt on tegu Forex robotitega ning räägimegi , mis nad täpsemalt on , mis asi on Forex robot , mis asi on expert advisor , kuidas nad töötavad ning millised on nende kasutamise kasutegurid ja lisaks siis , milliseid kriteeriumi käsitleda , et mõista sinu valmisolekut roboti ostmiseks või koodimiseks ja üleüldse nii-öelda kasutamiseks . Annan mõne nii-öelda näite , kuidas EAS-id oma kauplemises kasutatakse ja räägin ka sellest , kuidas ma ise neid siis kasutan ja kuidas neile nendest kasu saan . aga mina olen siis päevakaupleja , mul on iga päev graafikute juures ja otsin oma võimalusi , break and retest'i , momentumit ja erinevaid hinnamustreid kauplen ning Admiral Markets on väga hea maakler , nagu te võite arvata . Kontorid üle 20 erinevas riigis , põhimõtteliselt kõik finantsinstrumendid , millest te unistada võite , meil on olemas ja litsenseeritud näiteks Ühendkuningriigi poolt , mis on siis üks kõige rangemaid finantsasutusi , mille poolt see reguleeritud olla saab , et paljudel või vähestel tähendab siis on selline regulatsioon ja eurost ja DAX 30 on peaaegu olematu spread . ja Forex robotid , kuidas nad töötavad ja mis nad on ? Põhimõtteliselt on expert nõustaja siis automaatne kauplemissüsteem , mis avab ja sulgeb iseseisvalt tehinguid vastavalt eelnevalt välja töötatud reeglitele , et põhimõtteliselt on mingisugune kindel kriteerium , mille alusel expert nõustaja avab tehingu , on kindel alus , mille põhjal ta tehingust väljub ja on kindel alus , kuidas ta tehingut nii-öelda manageerib  et see kõik on puhtalt reeglitele põhinevalt ning ise nii-öelda tegutsemist põhimõtteliselt ei ole , et kui on strateegias koodi sisse kirjutatud , siis robot teeb täpselt seda süstemaatiliselt päevast päeva 24 tundi , mida talle öeldakse . ja põhimõtteliselt on siis see programm , mis tuvastab turumustrid , kas hinnakäitumismustrid , kas psühholoogilised mustrid , kas muster võib olla mis iganes asi see on , et mille põhjal ta siis genereerib kauplemissignaali , mille abil ta automaatselt avab tehinguid ja nad on põhimõtteliselt siis , kui me küsime , mis asi on EA ehk siis expert advisor või nii-öelda kauplemisnõustaja ja robot , siis need on põhimõtteliselt üks ja sama , et kui öeldakse Forex robot või EA , siis need on minu jaoks vähemalt identsed , et kui keegi oskab mulle öelda nende vahet , siis mulle võib täitsa teada anda , sest et minu jaoks vahet neil ei ole . aga EA kauplemiskasu tegurid , esimene ja kõige tähtsam on see , et puuduvad igasugused emotsioonid , puudub igasugune nii-öelda otsustus , vajadus , otsustus , õigus , välja arvatud see , kui EA hakkab nii-öelda hullu panema ja riskikontroll kaob nii-öelda ära , et see on küll üks selline asi , mida peaks kontrollima , et kauplejatena number üks , me oleme algul riskijuhid ja alles siis oleme kauplejad . Alles siis vaatame , kui palju me suudame teenida või palju me tahame turgudelt välja pigistada , aga kõige tähtsam ongi see , et EA expert advisor'il Forex robotil puuduvad emotsioonid . ja see on järjepidev , see on 24 tundi päevas , 5 tundi nädalas , kaupleb erinevate reeglite järgi ning
strateegiaid, erinevaid siis strateegiaid. Põhimõtteliselt on robotitel võimalik sisse kodeerida ka see, et mingite seatud turutingimustes vahetub strateegia ning strateegia nii-öelda, nii et eelmine strateegia enam ei toimi, vaid on siis aeg kaubelda teist süsteemi. Ja peaksite siis jälgima oma internetiühendust, turutingimus ning riski ja raha juhtimise parameetrid. Et see on minu jaoks kõige tähtsam tegur, see riski ja raha juhtimine, sest et vahepeal eriti kui tegu on näiteks Martin Gale'i robotiga, mida mina isikult ei soovita kasutada, sest et sellega on selline fenomen, et see võib olla küll kasumlik mingi aja hetke, ütleme kas või näiteks pool aastat või kolm kuud või mis iganes aja vahemik ei ole, aga piisab ainult ühest päevast ja kogu su eelmine nii-öelda kasum on siis pühitud ning konto võib isegi sellises seisus sattuda, et ta lihtsalt saab margin call'i ja pidu läbi ja kogu sinu eelnev nii-öelda kasumlikkus, mis on hästi suure drawdowniga, siis on pühitud ning sellel ei ole enam mitte mingisugust mõtet, et neid nii-öelda Martin Gale, mis Martin Gale lähenema on siis see, et kui robot, kui hind tõuseb, robot müüb. Kui hind tõus uuesti, robot müüb kogu aeg, kui hind tõuseb, robot müüb. Ja siis, kui see lõpuks nii-öelda ta saab selle pullbacki, siis ta nagu läheb kasumisse ja võtab sealt oma mingisugused tehingud välja. Aga see ei ole jätkusuutlik, et me soovime kaovelda ainult selliste robotitega, mille risk on täpselt nii-öelda parameetritega paigas, mida ta ei ületa ning näiteks võib olla isegi max loss limit, näiteks kui on miinus 3% accountist või korraga floodib, siis ta rohkem tehingud juurde ei võta, et see selline faktor on mega oluline Forex robotitega kauplemisel, et riski juhtimine number 1 nii kauplemis kui automaatse kauplemissüsteemiga kauplemisel. Aga jah, paljud meist on, nagu me tänapäeval teame, siis on programmeerijad ja kui sul on mingisugune idee, siis kõige esiteks peaksid sa seda testima, backtestima, järeltestima demo accounti, see on täiesti võimalik MetaTraderis. Ning testides oleks vaja aru saada andmete kvaliteedist ja selle täidesaatmise kiirust, eriti kui tegu on näiteks Forex scalping robotiga ning MetaTraderi ühendust. Et see on ka hästi tähtis soovitatud isegi interneti juhtmega, mitte seda läbi wifi teha. Ja kõige esiteks peaksime siis endalt küsima, et kes ma olen kauplejana, kas ma olen nõus, et algoritm võtab kogu minu accounti üle oma kontrolli, tal ei ole emotsioone, ta lihtsalt treidib ühte kindlat strateegiat, ühte kindlat parameetrite järgi ja kas see strateegia vastab minu personaalsele nii-öelda isikule, et kui ei vasta, kui see ei ole psühholoogiliselt loogiline, mida see IA teeb, siis tahes tahtmata hakkavad emotsioonid nii-öelda võimust võtma ning see, põhimõtteliselt sa rikud selle IA töö ära, sest et sa ei usalda seda ja sa ei lase tal nagu rahulikult toimetada oma tööd. Igal ühel on oma nii-öelda ülesanne, eks ju. Robot ta lihtsalt teeb seda, mida talle ette antakse ja seda, mida ta tunneb või näeb ja tajub ja seda nii-öelda muuta ei ole võimalik, tal ei ole mingisugust nii-öelda inimfaktorit, eks ju. Aga mina isiklikult kasutan ka IA-d ja vaatan seda, kuidas ta põhimõtteliselt on mul enda strateegia, mida ma soovitan teil ka teha, et kui te saate mingisugust strateegiast aru ja kui teil on see järel testitud ise enda jaoks, mis on number 1 kauplemise juures, et te peaksite oma strateegiat järel testima ja peaksite sinna panema palju rohkem tunde kui oma nii-öelda kauplemis tegevusele, et see kauplemine on sisuliselt tehingu avamine ja sulgumine vastavas kohas, aga järel testimine on sellele eelnev järel testimine on väga, väga oluline. Nagu ma olen korduvalt maininud ja seda ma jäängi mainima, sest et tahes tahtmata inimesed tahavad seda rasket tööd nii-öelda
vahele jätta ja saada otse tippu, aga seda mitte, et ei ole võimalik, aga väga, väga tõenäoline, et ilma selle tööta, selle tuima monotoonse tööta ei saa sinna tippu jõuda, sest et sul ei ole lihtsalt kauplejana eelist, kui sa ei ole seda teinud, siis kõige aluseks on see, et teil on endal nii-öelda järjestatud strateegia, mis sobib teie enda personaal, nii-öelda isiksusega, mida te mõistate, millest te saate aru, kus te näete, et teil on selge eelis ja alles siis võiksite seda programmeerima hakata, sest et muidu sellel ei ole lihtsalt nii-öelda mõtet, eks ju. Aga mina oma strateegia olen pannud Expert Advisorisse ja ta annab mulle päeva jooksul signaale ja annab märku, millal on setup, millest ma võiksin olla huvitatud ja siis ma nii-öelda ise vaatan ta üle ja ütlen, kas see, ja siis mõtlen, kas see on minu jaoks piisav, mida ma näen, sest et Expert Advisor, tal puudub nagu turgudel kauplemise kogemus, et ta vaatab ainult mingisugused kindlad asju, aga ta ei vaata, tal puudub nagu arusaam sellest suuremast pildist, et siis seda ma vaatan ise ja muidugi jälgin ma ise igapäevast nii kui nii, aga ta võib anda mulle selliseid vihjeid, millest ma ei ole nii-öelda teadlik või mida ma esimese hooga ei näe või siis mida ma võibolla ei tahaks võtta, mis on valiitsed ja täiesti võimalikud treidid, aga ta võib mulle anda märku, et näe, kuule, siin on üks nii-öelda maasikas, et võtta, vaatas üle ja pane order sisse, aga siis minu nii-öelda otsustusõigus on see, et kas ma teen seda või ma ei tee ja analüüsin nii-öelda põhjalikumalt. Et jah, ta annab mulle signaali, ma vaatan selle üle ja siis ma otsustan. Et põhimõtteliselt ta annab mulle märku, kuidas see trend nii-öelda jookseb ja niimoodi ongi, et paraleelselt sellega, et ta annab mulle kauplemissignaale, ma lasen tal ka oma ette nii-öelda toimetada. Mulle meeldib nimetada seda timmimiseks, et ma lasen tal timmida, et lasta timmib, kui ta tahab. Ja üks on siis minu reaalkonto ja teine on siis selline baaskonto, mida kaupleb EA, Expertizer ja enda kaupleme siis ma kasutan otsustusõigust, milline on hea, milline mitte. Tema aga ta võtab lihtsalt nii-öelda tuimalt mõtlemata kõik tehingud sisse, mis vastavad nii-öelda kriteeriumitele ja millal, mis on siis sisuliselt strateegia järgi. Hästi palju, ta võtab küll palju losse, aga ka tema winnerid on märgatavalt suuremad ja iga treidi kohta, mis ta võtab, ma panen kirja siis plussi, kui ta võtab tehingu, mis on edukam kui või edukam läbi minu enda tehingu ja ütleme, et kui bot võtab lossi ja mina nii-öelda võtan nii-öelda kasumliku treidi, siis ma panen endale plussi ja kui tema tegi minust parema tulemuse mingi treidi puhul, siis panen lihtsalt miinuse ja siis kuu lõpuks võrde, mis on parem, kus ma oleks võinud ennast parandada või siis vastupidi, et kus ma oleks võibolla andnud talle võimaluse siis nii-öelda kaubelda ja teha, nii-öelda kuulata teda, eks ju. Aga jah, läbi selle jällegi, see kauplemine on selline enese analüüsi nii-öelda endeavor seiklus või siis teekond, kus sa pead järjepidevalt ennast vaatama ennast kõrvalt ja analüüsida, kas sa saad ennast parandada, kas sa saad teoreetiliselt leida kohti, kus sa saad paremini kaubelda, kuidas sa saad paremini oma treide manageerida, kuidas sa saad paremini neid sisse võtta ja nii edasi, et see on selline nii-öelda ongi teekond, enese avastamise teekond, et kauplena sa tahad kogu aeg ennast parandada, sest sa tahad muidugi rohkem kasu saada turgudelt ja see on selline enese teostus viis ka, et kui sa suudad turgudel olla väga edukas kaupleja, siis sinu sa põhimõtteliselt muutud läbi selle kellekski teiseks, kellel õnnestub, on väga vähesed inimesi maailmas,
kellel õnnestub olla selline treider, ta teab täpselt, mida ta teeb ja ta teeb järjepidevalt turgudelt, nii-öelda extractib seda nektariini, mida kõik nii-öelda taga ajavad ja ta üritab siis kauplejana, sa üritad saavutada selle staatuse, kus sa oled siis kaupleja, kes on mitte nüüd teistega võrreldes kõige parem, aga kus sa oled parim kaupleja, kes sina suudaksid olla ja teha selleks kõik, mis sinu võimusest põhimõtteliselt. Et see selline enesearengu nii-öelda teekond või avastusteekond oleks minu arust kõige õigem seda nii-öelda nimetada, et ühest hetkest see raha ei olegi enam nagu nii tähtis, vaid tähtis on see, kuidas sa kui edukalt sa manageerid, sisened ja väljud oma tehingutest ja kui vähe emotsionaalsed otsused sa teed ja kui vähe nagu nii-öelda sinu emotsionaalne see bank account või pangakonto, emotsionaalne pangakonto on see, kui palju sa, minu ajaks tähendus on see, kui palju sa mentaalselt struggled, ehk siis kannatad selle all, et noh, nii-öelda nagu me teame kauplejatel on see emotsionaalne roller coaster on selline, et sa võid olla väga happy, väga kurb ja samas väga neutraalne, et sinu töökauplejana on hoida rahulikult seda jood väikeste surinatega seal vahepeal, et me ei ole robotid, millel tekki taes tahtmata emotsioonid ja see on täiesti fine, aga kui me teame täpselt, mida me teeme, siis meie emotsioonid on suhteliselt vakka, kuna me teame, et läbi suure nii-öelda andmete kogu ja treidide hulga on meil selge eelis ja me peaksime olema kasumlikud ja kui me oleme kasumlikud kuust kuusse, siis nii-öelda mingi aeg see selline emotsionaalne reaktsioon treididele, kas on kaotajad või võitjad, see kaob, aga sinna on päris palju aega, aga EA, see kõige suurem kasutegur ongi see, et teda ei huvita su kontoseis, teda ei huvita nii-öelda reeglite rikkumine, teda ei huvita suured spaigid, ta lihtsalt paneb tuima nii-öelda eesti keeles. Et jah, aga EA ma soovitaks kõigil siis jällegi nagu ma ütlesin, aru saada, mis on teie strateegia, kui seda on võimalik optimiseerida. Me tahame alati, et kõik meie nii-öelda süsteemid oleksid optimiseeritud, et nad toimiksid automaatselt, et me ei peaks väga sekkuma ja nad tooksid meile kasu, siis seda sama strateegiat, kui te olete järeldestinud ja sellest 100%-liselt aru saanud, te olete paika pannud endale reeglid, siis kõik, mida saab automatiseerida, ma kindlasti soovitaks seda teha ja see on selline nii-öelda vara, selline asset, mida keegi seal ära ei saa võtta, et kui ta on olemas, siis ta on olemas. Fiverr.com, Five ja R, kaks R-i lõpus, Five.com, sealt saab igasugused erinevaid expert advisorite kooderid, nad ei maksa tegelikult üldse palju. Mina näiteks enda oma sain 150 euroga ja see võttis päris palju aega, et seda nii-öelda sisse kodeerida, sest et see on natuke selline tricky strateegia. Aga sellised lihtsama näiteks EMA crossid või tunni peal nii-öelda break 50 EMA pealt või mis iganes see strateegia on, ma räägin, et strateegiad on miljoneid ja igal inimesel tekib oma nagu variatsioon sellest konkreetsest strateegiast. Et näiteks see strateegia, mida mina isiklikult kauplen, ta on küll põhimõtteliselt täiesti sisse rajutud, kivisse rajutud nende reeglitega, aga sajad ja sajad inimesed kauplevad seda ikkagi erineval moel. Ehk siis, kui teil on võimalik midagi sisse kodeerida ja automatiseerida, siis mina kindlasti julgen seda soovitada teha ja kokkuvõtteks siis nagu ma mainisin ka, siis emotsioonid kaovad läbi expert advisory kauplemise. Saate 100%-liselt oma strateegiat järgida ja näha seda, mis tulemusi ta toob. Ja järjepidevalt, see on 24/7, te magate, ta teeb, ta avab tehingud, eks ju. Emotsioonid ja see, et 24/7 midagi
keegi skännib sinu eest turge. Need on kaks minu jaoks kõige suuremat kasutegurid IA-ga kauplemiseks ja muidugi järeltestimine on kõige olulisem, et selle põhjal te saate aru, et enam nagu live marketile kindlasti ei tasu minna, et MetaTraderisse läbi testida algul ja vaadata, äkki saab midagi niimoodi juurde timmida või kruttida ilma, et ta nii-öelda, noh, et parandada teda, sest et mingisuguseid settinguid muutes on võimalik kindlasti expert advisorit parandada ja parandada seda koguni märkimisväärselt, et võrrelda erinevaid tulemusi ning siis teha oma otsus. Aga jah, andmete kvaliteet on väga oluline ning samuti stabiilne ühendus, nagu ma ka enne mainisin, ja riski ja raha juhtimine, nagu ma ei väsi kordamast ja seda saate nendes webinaridest, kui te kaasa lööte, saate söögi alla ja söögi peale. Et enne kõike me oleme riskijuhid ja siis alles kauplejad, et meil on endiselt vaja teha tööd selle osaga ning samuti ka mentaalse poolega, et siis nii-öelda kui EA teeb miinus 5% või näete, et teil on mingi floating, mingisugune ebanormaalne summa, siis mida te teete, kas teil on mingisugust reeglid, kas teil on mingisugune plaan, konkreetne käitumisplaan, näiteks kui meil on floating miinus 3% või miinus mis x arveks, siis mida me teeme, mis on meie maksimum drawdown, et sellised faktorid peaksime inimmõistusel anda ikkagi juhendada, sest et robot ei tea neid nii-öelda riskifaktoreid, temal on lihtsalt tuim töö. Oot nii, et igaks juhuks peaks alati, mis tahes juhuks turgudel peab olema plaan ja seda plaani tuleks siis jälgida väikeste selliste mööndustega, arvestades enne kõike riski juhtimist ja adekvaatselt riski juhtimist. Et jah, sellised need webinarid on. Täna on natukene nii-öelda lühikesem see, sest et EA-id ei ole midagi sellist, millest võibolla mul ei ole täna väga palju slaide, aga sellised nad üldiselt on. Ma tänan, kui olete siin laivis meiega, aga alati ma panen webinari koheselt ka üles YouTube'i, ehk siis saate seda enamasti samal päeval sealt järgi vaadata ja käsitleme siis psühholoogi rolli, reaalajas vaatame graafikuid, täna seda küll ei teinud, aga loodame, et järgmine kord ning jällegi seda kõike läbipaistval ja ausal viisil, niimoodi nagu turgudel nii-öelda kaubeldakse, et palju on skämmi ja palju on selliseid purunenud unistusi siin selles industris, aga üldiselt jah, seda ma üritan teieni tuua läbi enda kogemuse ja järgmine kolmapäev siis tulge uuesti ja samal ajal võite vaadata ka meie koduleheküljele, et adminomarkets.ee, seal on artiklid ja juhendid ja seal on näiteks expert advisorite kohta nii mõnigi artikkel ja mis tahes teemal te soovite siin kauplemis nii-öelda haridust saada, siis seal on kõik eesti keeles olemas ja seda kõike tehakse selleks, et teid harida ja pakkuda teile täisväärtusliku forex nii-öelda haridust ning teadmisi. Et kui midagi on, siis saate meiega alati kontakteeruda ja ma ise olen ka teie jaoks saadaval. Minu e-mail on maksim.shilo@adminomarkets.com, kui soovite mingisugused ettepanekud teha, mis webinari võiks teha või mis iganes, siis hea meelega kuulan ja teeme ära. Ja niimoodi ongi, et tänud teile jällegi selle kolmapäeva eest ning ärge üle kaubelge, järgi riski ning nautige ilusaid ilmasid ka, et jah, aitäh teile ning kõike head!